Yo guys, meron naman tawag nito. Uusok na naman doon, oh. Ang laki na naman. Uusok na naman, oh. Santa Mesa. Santa Mesa yata to. Oo, Santa Mesa. Sanuan na yata yan dyan. Uusok na naman, oh. Ano kaya to? May nag-uuling yata. Grabe, laki na, oh. Grabe. Sa ganda ng beauty ko dito, eh. Kita lahat. Sa panahon, ano nangyari? Sobra.